Ареспубликаҿ иахьа аус руеит 96-ҩык адукатцәа, дара рахьтә ҩыџьа аҭҵаарадыррақәа ирдокторцәоуп, даҽа ҩыџьа кандидатцәоуп. Ари аҿырԥшы иаҳнарбоит аԥышәа змоу адукатцәа апалатаҿы шыҟоу. 2017 шықәса рзы 1115-ҩык ацхырааразы иҳадҵаалеит, иҳәеит адукатцәа рпалата ахантәаҩы Ваниа Зарандиа. Иара иажәақәа рыла, аԥара рымымхӡакәа ацхыраара рзыҟаҵан 919-ҩык. Егьырҭ адукатцәа рџьабаа ԥсахә ршәеит. Адукатцәа аӡәы иҳәеит, ацхыраара иаҳәои дареи аиқәышаҳаҭра рыбжьарҵозар, аус иақәшәаз 10 000 мааҭ ишәар шакәу. Адукат еилирго аус уадаҩзар, аԥхьаҟа ахәԥса шьҭыҵыр алшоит. Убри аан Ваниа Зарандиа иҳәеит, адукат мышктәи иусуразы аҳәынҭқарра 170 мааҭ ашәара шахәҭоу, уи шмаҷу, аха убригьы ианаамҭоу ишырмоуа. Адукатцәа рпалата аиҳабы убасгьы рыӡбахә иҳәеит зус бзианы издыруеи знапынҵақәа рынагӡара зцәыуадаҩуи. Иара игәаанагарала, адукатцәа ииашаны иҟарҵо алкаақәа еснагь ахаҵгылара роуам. Адукат инапынҵақәа рахьтә ихадоуп ауаҩы изин ахьчара. Егьырҭ азанааҭқәа зегьы нарҷыданы, апрокурор, аӡбаҩ, егьи нарҷыданы, зҵаарас иҟоу зегьы идыруа дыҟазароуп, идыруазароуп. То есть иара инапы злаку аус ибзианы идыруазароуп. Уи анаҩсан, намысла дазныҟәозароуп иусура. Иднагалаз ауаҩы зегь рыла дизхәыцуазароуп. Уи ауаҩы қьафура азыҳәан диднагалаӡом. Акы даргәаҟуеит, акы даргәамҵуеит, акы ихькьысит, ма изин еиларгеит, ма иара ихаҭа аӡә изин еилеигеит. Убри аҟынтә, убригьы ишахәҭоу еиԥш дизхәыцны, иџьыба мацара акәымкәан, ихаҭа иуаҩра дазхәыцны ихы мҩаԥигозароуп. Адукатцәа рпалата аилатәараҿы убасгьы иазгәарҭеит сынтәатәи русура ахырхарҭақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.